Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, bunda, ibu-ibu yang bingung kayak gimana sih caranya menyembuhkan pilek pada anak, batuk pada anak, atau mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan anak. Itu gampang banget ibu-ibu, itu cuman dengan minyak kayu putih dan minyak telon. Nah, bunda-bunda di rumah bisa membuatnya dengan gampang dan cepat ya. Oh iya, apakah ia bisa menyembuhkan dalam 3 menit? Tentu aja bun, dia bisa menyembuhkan dalam 3 menit. Nah, jadi minyak kayu putih ini sangat banyak manfaatnya untuk mengeluarkan pilek yang ada di hidung anak kita. Mampu mengeluarkan kayak gitu loh bun, kayak lendir dan dahak yang ada di tenggorokan itu dia bisa mengeluarkannya dengan bersih bun, sehingga nanti karena lendir itu udah pada keluar semuanya dari hidung dan tenggorokannya, maka pilek dan batuknya akan langsung segera sembuh. Nah, kayak gitulah keajaibannya minyak kayu putih atau minyak telon ini bun. Nah, jadi bunda nggak usah panik lagi di rumah, pokoknya bunda harus nyetok 2 bahan ini. Nah, minyak kayu putih sama minyak telon, terserah ya bun, nanti digunakan salah satunya aja, tapi boleh juga gunakan minyak telon, boleh juga menggunakan minyak kayu putih, dan nggak boleh digunakan bebarengan ya. Maksud aku kalian campur 2 minyak ini nanti jadi langsung kalian kasih ke anak, jangan ya bun ya, nggak boleh kayak gitu. Nah, kayak gimana sih cara pemrosesan pembuatannya? Langsung aja, yaitu kita menggunakan air panas bun. Jadi ini air panas yang sangat mendidih, bahkan dia itu baru keluar dari kompor, jadi kalian harus panaskan, maksud aku harus panaskan benar-benar mendidih. Jadi air panas ini nanti gunanya untuk sebagai uap di minyak kayu putih atau minyak telon ini. Nah, kayak gimana sih manfaatnya air panas ini? Jadi kenapa harus air panas? Jadi nanti minyak kayu putih ini kita masukkan ke dalam air panas ini beberapa tetes, maksudnya 3 sampai 5 tetes aja, dan diaduk-aduk secara merata. Atau kalau nggak diaduk nggak masalah juga, nanti dia akan mengeluarkan bau mint bun. Dia mengeluarkan bau mint, jadi bau mint itulah nanti yang akan dihirup oleh anak kita. Oke, kita langsung praktekin. Kita masukin beberapa tetes minyak kayu putih ke dalam air yang udah kita panaskan ini. Nah, karena airnya aku ambil sedikit sebagai contoh, jadi masukkanlah minyak kayu putih ini 5 tetes aja. Sebenarnya nggak tergantung tetesnya ya bun, kalian bisa menghirupnya nanti. Coba kalian hirup dulu. Jika kalian udah menghirup bau kayak bau mint kayak gitu, berarti itu resepnya, ramuannya udah meresap dan udah bisa digunakan untuk anak kita. Nah, jadi aku kemarin itu dapat pengalaman ini, udah aku praktekin langsung saat anak aku mengalami batuk, pilek, dan panas tinggi ya bun. Jadi aku praktekinnya kayak udah ada bau mint gitu, baru aku tengkukin kepala anak aku ke dalamnya. Maksudnya itu sambil dipegang ya bun, pegang dada anak itu. Jadi kayak gimana caranya kalian itu mengusahakan bau mint itu kehirup sama anak gitu, tanpa harus mengenakan badan anak sama air panasnya, mengenakan mata anak ya. Pokoknya pandai-pandai bunda, bisa-bisa bunda kayak gimana menjaga anak supaya matanya nggak perih, supaya badannya nggak kena air panas. Jadi maksud aku itu kehirup aja gitu, langsung kehirup sama dia. Jadi nanti itu
akan mengeluarkan pileknya itu banyak banget kayak lendir-lendir gitu di hidungnya, dan tenggorokannya itu akan lega Bun. Jadi nanti pas lendir di hidungnya itu banyak keluar, jangan panik ya Bunda, karena itu reaksinya ia akan mengeluarkan pilek-pilek itu semuanya dari hidung anak dan menjadikan hidung anak bersih dari pilek-pilek tersebut. Nah, kayak gitu pun tenggorokannya. Jadi dia kena kehirup itu, jadi nanti lendir itu akan akan keluar dengan sendirinya. Jadi ingat pesan aku satu lagi, jangan mengenai badan anak di air yang mendidih dan lindungi mata anak. Nah, itulah Bun resep dari aku. Jadi kemarin aku udah cobain dan itu manjur banget. Jadi dua bahan ini boleh kalian laksanakan. Jadi ambil salah satu bahan aja ya, boleh minyak kayu putih, boleh minyak telon, itu tergantung dan terserah Bunda aja. Dan masalah takarannya nanti dirasain aja sama Bunda dulu. Kalau Bunda udah mencium bau mint, berarti ramuannya udah siap untuk dihirupkan ke anak kita. Oke Bun, jika kalian rasa info dari aku ini bermanfaat, silahkan di-share karena berbagi itu sangat indah. Mungkin bunda-bunda yang lain juga ada yang membutuhkannya. Jadi kita nggak harus langsung ke dokter ya Bun. Kalau jika anak kita panas, jika anak kita pilek, jika anak kita batuk, jadi sebelumnya kita atasi di rumah dulu. Dan jika nanti kita udah nggak bisa mengatasinya sendiri, baru kita minta pertolongan medis. Jadi jangan langsung kasih anak obat-obatin kimia, apalagi anak kita masih balita. Kasihan kan Bunda, karena itu juga menurut pengalaman aku sendiri, makanya aku berbagi sama bunda-bunda semua. Terima kasih Bun, kalian udah menonton video ini, dan jangan lupa dibagikan, jangan lupa di subscribe agar aku selalu bisa memberikan tips-tips bermanfaat untuk kita semua seputaran kecantikan dan kesehatan lainnya. Terima kasih Bunda, sampai ketemu di video selanjutnya dengan tips menarik lainnya, dengan info menarik lainnya. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.